Latha dòrainneach eile san sgoil. A Chlach, 10,000 not. Ah, dh'inns a' chailleach dhomh gu bheil e ann an croit an seo fhèin. A-màireach. Aye. Leth-uair an dèidh 10. Tè eile? Aye. Dà phinnt. Clach, 10,000 not. An seo, ann an Geàrrloch fhèin. Aye. Cò mu dheidhinn a bha sin? Chan eil idir fios agam, ach tha aon rud cinnteach. Tha rudeigin mòr gu bhith a' tachairt a-màireach. Trobhad, ma-thà. Dè eile a dh'fheuchas sinn? Clach, Alba, chan eil fhios agam. Lorg mi i, seallaibh, thigibh an seo! It's better known as the Stone of Destiny. For centuries afterwards, and right up to the present day, it's been used in the inauguration of monarchs. Now the original is on display in Edinburgh Castle. It's just a simple block of red sandstone, and yet it's been fought over, mythologised and romanticised, and it will crop up again and again in Scotland's story. Sin an t-adhbhar a tha prìs cho mòr oirre. Ach carson a tha na h-Eachdraidh an seo, ma tha a' chlach ann an Dùn Èideann? Èistibh! Seallaibh an seo! Persons so far unknown forced the door of the King Edward VII's chapel to reach the coronation chair and take away the Stone of Scone, which for more than 650 years rested here. 'S dòcha gum faigh sibh rudeigin air ais. Bhiodh e furasta gu leòr tèile a dhèanamh 's ise a chur air ais. Chan aithnicheadh an rìgh an tè cheart bhon tè cheàrr. Uill, 's ann an seo a tha a' chlach. Chan e ach clach fhuadain a th' anns an tè ann an Dùn Èideann. Ach cò aig am bi fios càit a bheil i? A bheil fios agaibh càit a bheil a' chlach? Dè chlach? A' chlach. Ò, a' chlach. Uill, mura h-innis i dhuinn, cha bhi sgìth oirre a-màireach. Nuair a chanas mi, siuthad! Ruith! 'S i a' chiùr a bha ro Shìlidh am Bogha, Shìlidh am Bogha, roic oi Shìlidh am Bogha, 's i a' chiùr a bha ro Shìlidh am Bogha. Seo agaibh an taigh-tasgaidh ùr ann an Geàrrloch a chosg na milleanan mòra is a chaidh fhosgladh na bu tràithe an-diugh. 'S e am prìomh thaisbeanadh Mac Càbhail de Chlach na h-Alba, is e a' cuimhneachadh air tè ainmeil às an sgìre, Kay NicMhathain, a ghoid a' chlach bho Abaid Westminster ann an 1950. 'S e an rud annasach mun chloich seo gun deach fàgail taobh a-muigh an taigh-tasgaidh a-raoir, 's gun fios aig duine cò dh'fhàg ann i. Cò nam biodh fios aca air an fhìrinn? Ach a bhith, 's ann an Dùn Èideann a tha a' chlach. Nach leig sinn ann an gabhail am fear a thug às i, 's bhí an dragh air a teàrnadh àite gun tlachd, nach chuireas iad an làmh air chan uiread gun gu làidir, do dheart ar a thàmh as na h-àlainn a-mach, 's i a' chiùr a bha ro Shìlidh am Bogha, Shìlidh am Bogha, roic oi Shìlidh am Bogha, 's i a' chiùr a bha ro